Bon, e hecho ku nos ta kada bes komo frakshon di mas hasi pregunta na dje i pidi pa e rapòrt di CAD pa loke ta e onderzoek ku e mes a splika den sala aki di dje riba Arubahuis, nos ta pidié paso na kada okashon, segun mi fi tempu di mei kaba, basta luna pasá, Minister President mes ta bisa ku dentro di poko e rapòrt ta kla. Si bo wak tur e interviewnan ku el a tene, na mei yüni e ta bisa fin di luna e rapòrt ta kla. Aki 2 siman e rapòrt ta kla. I nos ta trahando riba dje, e rapòrt ta bai ta kla. Ke men kada bes e ta duna un deadline i a base di esei nos ta wak ku nada no ta yega parlamento, e rapòrt no ta keda entregá, òf en todo kaso si ta kla nos no sa, kisas ta kla, kisas no, pero en todo kaso nos na parlamento no a risibié ainda. I el a kontestá ku e lo bin kuné parlamento ora ku ta kla i awe den su rueda di prensa ta manera basta raská kaminda ku ta reklamá, muy en partikular na mi persona ku kada ratu ta pidi e rapòrt aki, pero shon, esei ta bin so bo mes ta bisa ku aki 2 siman ta kla. Ora e fecha yega, nos no ta risibí rapòrt, no tende nada, dus nos ta follow up riba dje i manda un rappel, un karta, pidiendo e pa esaki. Debí na ku e mes a bisa na diferente okashon, si ta mei, ta yüni, ta yüli, despues ta ougùstùs, sèptèmber, òktober. I nos ta yegando fin di aña. Danki. Tin palabra.